Bodol fan kerak thani burirong ni yago kotorbar zaya farnani nango okok bo thuma boskango tonei fashalo khumulung ni nuai holnogo khlaijaka shalsa ni bagi TWF ni seminar Pandawo manjaka TWF ni haste ajuk phangjok Shopna Deborma working president Pabitra Bhakti Jamatia Monihar Deborma tai ex-CM Sridon Deborma akosong fashal ni o seminar Pandawo buskang ni shalo Greater Tripura Landed Nishan mungo khlaijak lukuthum Pandawo burirok fan kerak basana ni bagai salaijak nai koklam hine shakha TWF ni haste ajuk phangjok Shopna Deborma TWF ingkha Tripura mothani burui motha Central Committee TWF ni kaisa seminar engkai baro party class no himano jengoro party class narengmani obono bubagrani warriors nginai buskango chini kaisa demand no tongo Greater Tripura Land o Greater Tripura Land ni andolono jeng bahai kai japi klainani o Greater Tripura Land no doti manani baginai bahai ki samung tangani oboni class tai kaisa angkai buskango chini nirbachon tongo 2023 bubagra je samani one last fight jitega to jitega harega to harega one last fight hin samani jeng bubagra ni warriors rok nginai buri bodol harega to harega jitega one last fight to japi klainani bagino tini ni o seminar jeng kok jablainai bahai kai jeng buskangni pandano jeng tisanani ar ta kesa tongo chini Tripura mothani inginai jono juar khlainai kaisa jonosabha tongo o jonosabhao jeng burirok ni bhumika bahayengnai burirok bomahai kai nongkhornai burirok busuk nongkhornai abo kaisa tuinai chini o seminar chini tebo oro seminar tongo chini je block tini sudu party class oro borok bangnani nangya jeng sudu leaders no oro tui phaika chini political district tongo 12ta chini 44 ta block tongo arani pajona khai jeng sile khai to boka borong jeng class khai rohonai borok taisa thanginai janjani committee be achuklai borok taisa class khai pinai asukbai jeng central committee rok thagui tongla jeng taisa orwo jotto district jotto block o thanginai jeng visit khlainai ebong visit ni bisingti khlainai borok kambaki tongko boro chini gap tongko oborong no jeng naimani bisingti khlainai taisa jeng block committee district committee khlainai seminar khlainai buri rokno Tripura rajyo Tripura mothani kaisa buri সংগঠন belai khai changa hini phunuknani ba nini Greater Tripura Land ni baginai buri rok tabule changri khai nong khorjak au Greater Tripura Land manthani buri rok ni belai kha obodan tongo hini sajaknani bagino jeng tabo bubagrani warriors ngai kha thone phai bacha laijak Secretary Advisory Board ni Vice Chairperson members tai joto members oro manjak naino tai media joto nani paiple hamjak mate chawani chibai